Wel, dim ond gair bach yn y nagre bron fan hyn, ar ein rhan ni'n dau, i ddweud diolch am fraint anhygoel o'ch arwain drwy Aberystwyth heddi. Ac mae hi'n fraint na fydden ni byth wedi dychmygu yn ein dyddiau ifanc cynnar o fentro yn Siop y Pethe bron hanner canrif yn ôl. Diolch i chi dref Aberystwyth a phobl Ceredigion. Diolch am fod yn driw i'n hanes, y pethe ac i'ch Cymreictod. Heddi, mae'n ddydd gŵyl nawddsant ein gwlad, Dewi. Mae'n Fawrth y cynta ac mae'n wanwyn. Wedi gaeaf a storm, glaw a gwynt, mae Aber heddi yn llawn miwsig a hwyl a phibau a dawns a lleisiau plant. Daeth Aber a Cheredigion drwy'r drin hon eto, a chawsom hyd yn oed ail-ddarganfod ein Cantre'r Gwaelod. Nawr, dyma ni gyda'n gilydd yn dystion i'n Cymreictod eto. Mae gorfoledd a chanu yn rhan o'n bod ni fel cenedl, ac ry'n ni'n bobl cadarn yma yng ngwyntoedd y gorllewin. Wrth gwrs ein bod ni, ry'n ni'n Gardis. Ac ry'n ni'n gwybod y gwnaiff y Cardis ymladd eu gorau i sicrhau bod y gornel fach hon o'r ddaear yn parhau i siarad Cymraeg drwy bob storm a ddaw. Mae'n siop ni yn llawn o'r llyfrau a'r miwsig sy'n tystio i fywyd y Gymraeg yng Ngheredigion. Ac mae Aber yn gartre i Lyfrgell Genedlaethol Cymru, Cyngor Llyfrau Cymru, Cynulliad Cymru, Mudiad Meithrin Cymru, Urdd Gobaith Cymru a Choleg Prifysgol Hynaf Cymru. Mae'n fraint cael bod yn rhan o'r fath dre. Mwynhewn y fraint roddwyd i ni. Mwynhewn fod yn genedl. Ni'n unigryw ar wyneb y ddaear 'ma. Cofiwn hynny. Boed i ni barhau i floeddio Cymreictod y llecyn hwn o'r ddaear i weddill y byd. Diolch yn fawr eto.